Merhaba arkadaşlar, hayvanseverlerden herkese merhaba. Bugün Erkilet'teyiz arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi tavuk hayvansever olmak sadece köpek, kedi ve benzeri şeylerle değil, kuşlarla değil, ayrıca tavuklarla da olabilir arkadaşlar. Bu benim tavuğum, şu giden. Gördüğünüz gibi horoz var burada. İçeride yumurtalar falan var da oraya bir güvercin kaçmış, anlayamadım. Başka nerede güvercin var? O nereden çıkmış yani, ona hiç aklım ermiyor. Çıkın oradan. Beyaz beyaz kafesin içine girmişler. Onlar da oraya yumurtluyorlar. Bilikler. Bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Tutayım, ama tutayım şunu, tutayım. Tutayım. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Bilik. Sen sus lan. Salak. Allah. Oh. Hani onlar içeride, burada dışarıda ya, horoz falan hep geliyorlar. Ama ben seni tutarım. Elimde bir de sütüm var. Aman yiyeceğim tavuğunuzu. Neyse arkadaşlar, bu böyleydi. Görüşmek üzere.